Swagat ase viewers, apni khan sa ase Hornbill TV Nagamese Express. Nagaland Private Doctors Association pra Ayushman Bharat aro Chief Minister Health Insurance Scheme laga service khan February 15 pra bon kuri diwole koa opor Chief Minister Neiphiu Rio pra aji kuishe ki service khan suspend nohobo aro mamla toh solve kuri luishe. Janai diwo, NPDA pra pending claims thaka khan sob nadia tak service khan bon kuriwole faisla kurishe. Aro empaneled healthcare providers khan laga opor ikun nutun agreement kuriwo koile association laga manzuri naloi kena nakuriwo koishe. To suspend all services because of non-payments, the dues that has been, you know, supposed That is dramatic and it is resolved. There will be no problem. So, assurance, sir, that it will not be suspended? No, not at all. Okay. Sir, the deadline is tomorrow. The 15th tomorrow. Zunheboto district bitor thaka Aghunato sub division te 20ta bosti thaka khan Naga political groups khan ke ROV tax nadiwo koi kena resolution lua janai dishe. Aghunato laga ADC D Robin pra Wednesday te janaishe ki Asuto Tokukujo Kukami Kukakulu pra representation ekta dishe, kude tai khan Naga political groups khan pra freedom movement laga naam pra multiple taxation lua laga khilaf khara kuriwole mon banai lushe. Sumi Bagi Hoho pra ja sal July 20 te resolution pass kurishe ki NPGs khan sob mili kena ekta unified framework laga niche nahia tak manu khan ROV tax nadi jawo koi kena. ATKK kude 20ta bosti ase, tai khan pra bi etu resolution logote khara kuriwole janai dishe aro kun laga group ke bi favor nadiwole janai dishe. ADC pra sarkar khobor logo pra janaishe ki Sumi Bagi Hoho laga itu faisla toh luishe Naga unity, transparency aro accountability laga opor chinta thaka nimite. Etia NPGs khan pra bishi tax lua pra citizens khan ke confuse, harass aro exploit kuri ase aro itu pra local economy bi kharab kuri kena corruption ani ase kuishe. Sumi laga sobse ucha body pra Naga political group sob ke mili kena Naga manu sob ke faida aniwole karne kam kuribi koi kena encourage kuri dishe. Sal 2021 te district pa piche Tseminyu laga rasta khan ki hisab nakuria dikhi paishe. District laga rasta aro nala khan laga condition iman bia hoi kena ase. Yete thaka manu khan nimite khatra hoi kena ase. Tseminyu town sob urban development department laga niche ahe aro etia attention lagi ase. Town manu khan logote jani paishe ki age te PWD department pra rasta blacktop kuri kena rakhishe aro nala khan bi bhal pra chuli thakishe. Hoile bi district pa piche bulldoze kuri dishe kuishe. Town manu khan chinta lagi ase ki eneka condition thakile khali bimar bia lagia nohoi kena alag khatra bi ahibo. Barish laga season te National Highway pra pani ahi kena town laga jaga alag alag khan ke ahi jabole nishina ase aro itu rasta khan te students khan bi hodai din ja ahia kuri aro alag nohoile bi bacha, bura aro bimar manu khan bishi dukh pai ase. Reliable source logote janishe ki etia tak bi itu rasta banawole, iku rasta banawole sorkar laga side para khobor nai. Etia hawa bishi maria time ahi thaka homoi te condition aro bi bishi bia hobole dikhi ase. Residents khan kuishe eneka thakishe koile tai khan upai nathaki jawo protest aro agitation nakurile. Rengma Selo Z pra bi urban development laga director ke district laga circular road bishi bia hoi thaka opor janai di kena kuishe ki jodi rasta toh thik thak drainage aro black topping monsoon laga age kuri dia nai koile situation bishi bia hoi jawo. Rasta bia hua karne gari khan bi jawole napari jawo aro service sob medical emergencies milai kena sob effect howole janai dishe. Phek laga Superintendent of Police Doctor Pritpal Kaur pra self help groups aro school pra drop out hua khan ke food processing pra entrepreneurship opportunities bisaribi koi kena February 11 din te training program ekta te announce kurishe. Itu training program Skilled and Empowered Phek Indo-Myanmar Border Initiative to 6 moina free training di ase aro fruit aro vegetable dehydration aro processing kuribole. Program ke Doctor Kaur pra Tourist Lodge te inaugurate kurishe aro itu ke NTTC aro Phek Police pra Women VDP Phek village logote mili kena organize kurishe. Dr. Kaur pra etu homoi te farming to society sob laga backbone ase koi kena processed food products laga income pra farmers khan ke economically madad dibo kuishe. Aro tai pra school dropouts khan ke bi notun skills shikhai kena nijor self sufficient hobole koshish kuribi kuishe. NTTC laga trainees Olive Awomi pra food processing techniques opor jankari dishe aro participants khan ke training dishe. Entrepreneurship promote kuribole sarkar scheme khan ki ase aro financial literacy kineka ase etu focus kuribole nimite Mokokchung region laga Nationalist Democratic Progressive Party pra Invest and Development Authority of Nagaland logo mili kena entrepreneurship awareness program rakhishe. February 10th NDPP office conference hall te Mokokchung te rakhishe. NDPP President Mangyang Nung pra welcome address dia homoi economic bishi aro unemployment komti hua te entrepreneurship laga importance tu janai dishe. Sarkar laga duita initiatives, Chief Minister's Microfinance Initiative aro Chief Minister's Health Insurance Scheme te highlight kuri kena kuishe ki CMHIS tu district te bhal pra jai ase hoile bi CMMFI itu olop digdar pai ase age homoi te. President pra party members khan ke grassroot level te pra itu scheme khan tu promote kuribole request kurishe. Nagaland te industrial growth karne IDAN tu ki resource ase aro small scale enterprise khan ke support kuribole karne industry department under te scheme alag alag khan ase koi kena kuishe. Awareness program te entrepreneurship development schemes aro financial literacy te technical session tu Swavalamban Connect Kendra laga center Manger Opangnen la credit coordinator pra resource person kuri di kena koi dishe. Safer Internet Day koi kena aji Zunheboto te manaishe aro itu laga event tu fostering responsibilities aro online te secure thakibole laga aim te thakishe DC conference hall te. Ajikali dunia laga jaga alag alag te connect bishi hua karne digital awareness thakibole lage koi kena EAC L Chinglem Konyak pra event tu chair kuri kena welcome note dia homoi kuishe. Program te Zunheboto laga Deputy Commissioner IAS Rahul Bhanudas Mali pra kotha kuria homoi kuishe ki itia laga modern zamana te cyber safety tu bishi importance ase. Itu nimite students khan pra initiate loi kena nijor ama baba ke online risk laga jankari tu dibole encourage kurishe. And then right after that, we have presentation by District Informatics Officer and team, and vote of thanks by Shri Akumnong Hammer, DAC. So very brief, khata ase, so just be patient. I know it's very windy and very with all these things, and yourself also, you should not involve in such things. Don't use the technology or knowledge for such. NIC laga District Informatics Officer Pragati Vihangam pra program te online threats aro itu pra kinaka bachibo itu opor jankari dishe. Vihangam laga presentation te phishing, hacking aro spam, trolling, scamming aro chor khan ke kinaka janibo itu dikhaishe. Event to EAC Akumlong Amer pra vote of thanks di kena khotom kuri dishe aro Zunheboto te Safer Internet Day observe kuria te nijor pra eneka nijor laga information khan online te bachai kena rakhibo itu laga opor te awareness kuribole janai dishe. Longwa Bosti Nagaland aro Myanmar border te thaka Mon District under te last bosti te border mamla khan laga digdari samna kuria homoi te bi manu bishi laga jivan te resilience laga kahani ase. Itu khan majo te ekjun 11 sal tai nijor traditional ornaments khan banai kena bikai ase aro itu pra pet palia ekla nohoi kena bacha khan ke bi pura likha te madad di ase. Din khan te kheti jai dia piche sham te ahi kena tai laga kamai karne kam kuri thaka jani paishe. Kintu sorkar pra free movement regime hatai dibole koa piche itu pra tai khan laga pet kamai effect kuri dibole chinta dikhai ase. India Myanmar border te thaka Longwa kuntu India laga last village ase, aru tate moikhan dekhibole pa nisina Chief Ang laga ghor usor te jeneka woman khan yate laga society te thaka villagers khan nijor pet palibole, survival kuribole eneka nijor traditional saman khan, etia moi video journalist ke dekhabole kobo, traditional saman khan eneka takhan nijor hat pora banai kena itu bikai kena takhan nijor bacha, nijor family keneka run kuri ase, etu laga upor te aji ahi kene moikhan ekta bhal khobor janibole para tu, this kind of saman khan, traditional khan, machine pura nohoi kene takhan laga nijor handmade ekta saman ase. Aru moi etu television screen te dikhi thaka ekta madam moikhan logote ase. Aji laga story moikhan kile korise koile manu khan bi bhabana kori thakibo ki etu tu normal saman ase, Konyak manu khan banai, eneka bikai thake, eneka laga ekta perception tu thakibo. But aji moi etu karne korise, keneka manu khan survive kore. India Myanmar border te thaka Longwa village te manu khan laga survival source ki ase, keneka manu khan nijor family pali ase. Aru ekta bhal kotha, etu aunty pora kam kori kene, etu bikai kene, tai khan laga bacha khan kunuba BA pori ase, kunuba MA pori ase, kunuba graduate hoise. Aru ekta afsos laga kotha, tai la husband mora tu bishi din hoise. Family responsibility tu one side hua nishina ase. Tai bi etu nijor koribole, nijor sikhi kena kheti jabo din laga time te, rati te nughumai kene etu banabo aru etu pora ki income hobo, etu pora ghor cholibo. Ghor tu apni khan moi dekhai dibole video journalist ke already etu ghor te moikhan ahi kene takhan ki ki koribole laga kam khan tu moikhan sai kene nijor bi khushi paise. To aunty logote moi ekbar janibole try koribo. To aunty, apuni kiman sal hoise aru etu kam tu apuni kineka shuru korise? Husband nathaka piche te aji apni laga financial stage te bi bishi dukh thakibo. Etu kam kori kene apuni kineka aru apni laga bacha khan education important ase koi kene apni ami khan ke koise, apni tu pura likha nohoile bi bacha khan kunuba BA, MA korise, etu kineka? Se moi tu etu angpa usor te ahine eku bi najane, tai tu etu area hoile bi, bosti la kam hoile bi, lide karne tai tu ena kam kuri thakise. Hoile tu tai tu kheti tu angpa hoa pra tu kheti tu moi tu jun pra tu kuribo koile bi, tai tu etu area la kam, bosti la kam ena kuri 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 ne niju laga bacha khan karne eku nokuri ne moria moria ja piche te tu moi tu ji hobo na, bacha khan tu start kuri ne, education start kuri ne mori ja piche te moi kineka hobo na koi ne kandi kandi huma time ke bi kandi thaki, pani khabole cup ki, bhat khabo koile bi etu napare. Etu kha time ki moi to pani sukut bi olai jai. Pani kha time ki sukut pani olai jai. Kam nokurise koile to bacha khan kineka palibo? Moi la ghor to harai jabo. Angpa hara nishina harai jabo koine kam kurile bi kandi kandi ne thakine moi to kineka hobo na koine etu kam kura bi najani, etu mala bona bi najani. Isu moi ke etu moi rasta khulibi, kineka hobo? Bacha khan harabo na, papa mora nishina bacha khan to harai dibo na, kineka hobo koine Isu ke moi manu khan bi eku nuhuni, moi laga pratna kura to manu khan ke dikhai dia nai. Hoile bi moi lukai lukai ne moi kandi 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 ne moi kineka hobo na koine etu bona bi najana to moi Isu pra to moi ke dimag dise niki koine moi kini ne kineka bonabo na koine moi dimag ke hodai bhabna kuri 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 ne etu tu bonabole shuru hoise. Shuru hoa piche ke to moi to rati ke etu bonabo, din ke to kheti laga kam. Aro manu ahaile bi moi eku nakhaile bi, etia khabole nathakile bi, ahaibi ahaibi koine moi eneka manu to receive kuribo, moi laga etu Isu laga kam kura to manu ke morom hoa, manu ke receive kura to etu hobo koine manu ke dikhai nadibo koine moi to lukai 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 ne Isu ke moi la dukh sukh to lukai lukai ne koa nishina. Etia tak to bacha khan bi MA puri ne khatam hobole ase. Aro BA puribole, puri kene khatam hobole ase. Matric di ase. Last wala bi hostel te rakhi ase. Moi para nohoi. Manu laga etu maiki khan hoile bi, baba mori jaile bi, ma khan ena dukh hoa pra to, Isu pra to morom kura ase re, koine, Moi to sukut pani bi itia tak bi naharai. Hoile bi moi la dukh sukh nahara pra. Itu hoa pra to maiki khan bi eneka ena dukh hobi de koina moi bi itu janai di ase. Etia moikhan aji apni laga story tu bishi dukh laga. Apni eneka nijor chokra khan ke MA, BA porhai ase, eneka kuri kene education la importance tu aji laga century te keneka ase, apni nijor noporhile bi kuri ase na. To ajikali ekta khobor ulai thaka tu Longwa te India Myanmar border te ekta fencing ahibole ase. Aru etu fencing ahise koile etu tourist spot tu tourist ahibo ne nahibo, nohoile bi etia tu India Myanmar border sabole ki ase, keneka ase koi kene manu olop interest hoi kene ahe. Fencing lagai dise koile tu by chance tourist khan bi nahai jaise koile apuni etu keneka bhabana ase? India Myanmar border te Myanmar side te bi Burma Naga khane ase, moikhan Konyak khane ase. Etu upor te apuni ekta general public kene ago fencing tu hobo lage na, fencing hoile na uphale thaka Naga manu bi dukh ase, tourist khan bi ahi jaise, ahibo ne nahibo eneka tu surety nathake. Se moi to etu bi khuma tem tak bi bhabna thaki jai. Moi bishi mon dukh kuri. Moi thaki jai. Moi bishi mon dukh kuri. Moi maiki bacha hoile bi, moi laga bishi maiki bacha hoile bi moi to puira angpa moi ru jimram namora tem te chotu bosti bosti khan pra hi moi la bacha nisna, moi la bacha bhabna nisna, moi la kokai bhai bhabna nisna ena eki ghor te thaka nisna moi la mon ko to etia tak bi eneka thaki. Moi eku dibole to nai, eku motob kuribole to nai, hoile bi moi eki ghor nisna, kokai bhai nisna thaka. Burma side phale to moi sob moi khan laga bacha khan, khandan khan he ase ro, kokai bhai khan ase ro, bhag kuri ne thakise koile to kiman dukh pabo. Ena dukh pai na thakise koile to etu upor te to murai diyai bhal ase. Etu upor te to develop bi lobole mon ase, moi bhabna to develop lobole mon ase. Etu etia choka tate ase, hoile bi etu choka bi sob Burma side phale to eneka ase ro. Etu bi ase, Burma side khan ena loise. Loise koile to manu khan to sob develop bi lage. Etia to moi khan to eman dukh pa upor te, napara upor te to etu fencing banabo koa to sob nai ase. Etu upor te to muri jai bhal ase. Etu upor te to develop bi lage. Moi khan karne to sob dunia ke Burma side phale bi, India side phale bi develop bi lage. Eman dukh, eku napara time ke, eku nakhai ne, eku napara, etu jaga ke to fencing banai ne lagai lagi jaise koile to moi khan to kineka hobo koi ne moi khan bishi kandi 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 kene sukut pani olai olai ne moi khan laga to eneka ase de. Moi maiki bacha hoile bi moi bishi mon bikhaise, angpa muri jaile bi moi sob karne to mon ke to moi la bacha, moi la bhai khan nisna eneka sob Burma side hoile bi, India side hoile bi majot te thaki ne moi bishi kandi kena ase de koine moi bi etu janai di. Aru moi etia etu story laga behind the scene kiman ekta pain ase, etu moi Hornbill TV la viewers khan ke moi janabole etu story yate apni khan ke dekhaise. Sabi, sabole normal etu hat pora bona saman khan ase, traditional ase, but aji laga date te etu tourism spot ase Longwa tu. Tourism spots laga attraction ase yate. India Myanmar border tu ekta choka te keneka India, keneka Myanmar, eneka sabole manu bishi ahe. But tai koa nisina Burma side te thaka manu khan bi Naga Konyak manu khane ase. Sal sal age pora takhan iman underdevelop thaki kena ifele laga exchange ifele kuri kena free movement, free etu movement kuri thakise. But etia FMR tu yate fencing lagai dibo koa tu etu nathaka hoi ja pisate takhan laga livelihood, takhan laga survival rasta upor te bishi challenges ahibo koi kena, aru etu ka pisate tu eneka din dekha pora tu mori ja laga bhal eneka koine takhan la mon la ekta kahani. Concern citizens khan etu FMR upor te bi etia bishi bhag reaction di ase. Aru suppose moikhan ekta kotha aji apni khan ke janabole mon ase ki itia moikhan etu jaga te Longwa te ahi kene eneka traditional attires khan loi kene bohi thaka maiki manu khan ke tourism spot ase, plus etu khan kinise koile takhan revenue pabo, financially develop hobo koa nisina. Aunty laga chokra khan MA, BA, kunba matric pass korise, kunba graduate hoise, eneka korise. To this kind of survival income source tu in future yate fencing hoi jaile, bon hoi jaile, takhan laga survival way ki hobo? Who will be responsible and who will be taking care of them? Etu ekta dangor big question ase. Jitu karne aji moikhan ahi kena aunty logote boha time te aunty laga hidden story tu Hornbill TV la viewers khan ke, not only here, etu moikhan aunty lagai kora no, eneka besi bhag women self entrepreneur ase, kun government laga eku backing nathaki ne bi nijor hat, nijor dimag pura eneka kori ne nijor culture tradition tu bachai di ase. All over India te apni khan Konyak laga saman pabo, alag alag tribes laga bi pabo, but raw tu aru source tu itu khane ase, root tu itu ase. Yate pura shuru hoi kena expansion hoi kena Delhi, Mumbai nishina high tech city khan pahunchi jai. To travelers khan ke request koribo, aunty laga itu survival rasta tu takhan keneka kori ase aru yate fencing ahi jaise koile keneka keneka ekta situation create hobo pare, keneka manu laga pet te kori thaka rasta bon hobo pare, etu bi government side ekbar bhabna kori saile bhal hobo neki koi kena hope kori ase. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Longwa village. Etia karne iman he, alak khobor khan karne sai thakibi Hornbill TV.